Horasma di hamuna amanami inanami natutuanami pungan lansia asa tamulai ma partangyangatta di bagasan tikion taparadi marohata martangiang nahom mai tadi inganat tabi. Amin. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 220 sada ayat sada dohot ayat 2. Saleleng Jesus ki naman dengan ia maporus hal soki sai mi ibadah Parmahan Jesus ki biru naan di tagut-tagutan diki dan Martangi yang mahita. Ali Tuhan nami tamasi tutu hami madok muliate tuho ali Tuhan. Balga situtu holongmu di bagasan ngulu nami. Hodo na mangiring-iring lakanami Tuhan. Boy hami saha tu bagasan partikianon marhahi pason. Terlumubi boy hami tutu madohoti pertangyangan punguan lansia di apala partikianon. Tuhan muliate ma disombaun hami tuho. Pasu-pasu ma Tuhan perpunguan namion sian nama muka sahat tu nama ngunjungi homa namian di bagasan roha nang pikiran nami asa boy tutu dengan hudohoto hami perpunguanon marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus jalma pangiduan namion amin. Turpuk dihita di pertangyangan lansia di tikion ima tersurat di Heber 2 ayat sada sahatu ayat 4. Tajahama marsikat sorin humulai hami masian ayat sada. Dibaheni naing mamuba gumosta maniup hata nang tabigi unang tung dibarhon hita. Ai gari hata na hinatahon ni aka surusuruani gari hotdo jalanasa pangalosion dohot hatoison mangala pamaloson na hobar. Tagamon ma adong dapot hapurusata, molo tatuison haluaw na say gudangi. Pola do Tuhani makatahosa di mulanay, jala momos di pasahat akan ambegisa tuhita. Ai dohot do debata makatibdakon marhite-hite akatanda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagugoon nang marhite-hite tod di perbadia na sinagihon na guru lomo ni rohana. Ido sahatna mertua doakan atau mangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amin. Mare dehita sen buku edo 467 ayat sada dohot ayat 2. Sorohaku gabeso
martangi yang mahita. Madok melihat duhami ali Tuhan di bagasan partikianon, dengan tutu diiring-iring holak kanami ali Tuhan, terlumobi di bagasan partikianon Tuhan, di namar saur hami marhite perpungan nami punguan lansia, Tuhan neng tangihonon nami mahatam nabadiai, asima roham Tuhan homa na mga jari-jari hami, jala homa ali Tuhan namian di bagasan rohan ang pikiran nami, asaboy tutu hatam na neng hutangyon hami wattu si hami, terlumobi hulaun hami marhiteng ulu nami si ganup ari, tangihon matuhan tangiang namion mga sahon anakmu Yesus, martangiang hami tuho. Amin. Hatani debata dihita amang inang na tua-tua nami ima sian buku Amos 2 ayat 6 saha tu ayat 8. Hujahama di tonga-tongata Amos 2 ayat 6 saha tu ayat 8 songonon madidok disi. Alani tolu pangalosion ni Israel, jala alani opat dang pasurutoku, ala digadison nasida partigori tu perak, doho napogosi alini sipatu sa pasang. Nasida akan bakawason orbuk ni tanoi, ape tu uluni halak napogos, jala dipailingiling dalan ni halak na dangol, udur anak dohot amana lahu tumopot sada parupuan, asa diramuni guarhu nabadia. Marbus tangan nasida di aka ulos gade di labung ni saluhut langgatan, jala anggur ni aka nahona daddo di sobur nasida, di bagas ni aka debata nasida. Ido sahatna dihita saluhuna amanami inanami, natutua nami punguan lansia, ia Amos ima sahalak panurirang di Juda, namar haroruan ibana sian tekoa, jala ibana na ujui sahalak parmahan hian. Amanginang ditiki ha panurirangon ni si Amos, masai sega jala jaha situtudo parrohaon ni bangsa Israel, dohot pangalaho ni akapartogi manang pemimpin di partikiani, jala ditongos debatado ibana laho mangalubahon laho pasahaton uhuman tu Israel, terlumobi tu akapartogi di bagasan tikii, na ikon hona uhum nasida alani dosa nasidai. Tentu amanginang hurang sonang do rohani si Amos, panurirang Amos laho pasahat toni, ala memang kenyataan biasana ulumad do rohani halak ubege barita manang ubege jamita natabu begion di sipareon, natabu begion di pinggol, ulumad do rohani halak mabege jamita manang mabege barita imah molo baritai menghibur, menguatkan, menambah semangat hidup. Alai molo mabege barita manang lumba-lumba, taringot tu uhuman manang kritik, pasti do dang lomo rohani halak umbege sei. Alani di bagasan tantangan, jala tentu di bagasan hurang sonang do rohani si Amos, pasahaton baritai, alai nang pesongoni situasi dohot keadaanna, tong do di pasahat ibana luba-lubai tu bangso Israeli. Dihita manami dohot inanami, nang taida sian terpukta sadarion, akadia ma rupani dosa bolon, namasa manang nadiula di halak Israeli. Naparjolo taida ima dosa nasida maradopon sesama nasida, dosa nasida maradopon natorok manang masyarakat. Ima naso adong roha holong di tonga-tonga ni partogi terlungobi maradopon akan napogos, masih bahen kepentingan nabedo nasida dang peduli, bahkan rela berani nasida membuat hak ni akan napogosi. Terjadi manusia amanginang kesenjangan sosial,
aka namora menguasai hukum, alani hepeng boy nasida manuhor uhum, boy nasida papel uhum, alai akana pogos naso adong dihadihana, naso adong pangalualuanna, gabe santapan ni uhumi. Dungi amanginang dosa na paduahon na terjadi di bangsa Israeli ima di palayana sida do goar ni debata. Hape tardok do na sida sebagai bangsa pilihan. Songon bangsa ni debata na sida alai dileay na sida do debata marhite ulaun na. Di parmiam na sida akan napogosi digunopon uluna tu orbuk ni tano dungi las udurma ama dohot yana konna manegai sada parupuan asa marhitei amanginang tung masera muddo di bahen nasida kuar ni debata songon bangso ni debata nasida sebagai bangsa pilihan, tetapi praktik kehidupan mereka tidak benar-benar menunjukkan bahwa mereka adalah bangsa pilihan Tuhan. Dungina patuluhon dosa na taida di tonga-tonga ni bangsoi ima merdosa do bangsoi dopak langgatan ni debata molo ditolu Musa 10:7 ayat 10 sadai ia langgatan ima inganan pardamian hasisaan ni dosa, langgatan songon inganan hasisaan ni dosa, langgatan songon inganan hajongjongan ni debata, songon inganan nabadia, alai los disimusedo di ulahon nasida, dosai, pesta naramun. Di ayat 8 didokon, marbus tangan nasida di aka ulus gade. Ulus gade, nagabi di patupan nasida, di bahen nasida jaminan, laho mamijam aka hepeng. Na seharusnya aka pertogi pemimpin pada saat mengajarhon akan nadinggan, mengajarhon hatani debata, alai gabe terikut-ikut dona sida di arus nasalai. Munafik do pemimpin ni, nama dokon mangula di langgatan, di joron di debata, alai anggo ulon na dang dinggan, holan mangaliai debatado ulaw na siday. Alani amanginang ahado na taida nanayang tabuat nanayang tapar siajari siyan tonga-tonga ni turpuk angson taida holan akahajahatod do di ulahon pertugi ni Israeli jaladang adong hamubaon ni rohani na sida akka pangalaho si songonima amanginang napinisang ni panurirang Amos. Hasitongan na sejati ikon sabaon na sida ma debata. Jala ikon haholongan na sida ma jolma terlumobi akan napogos dohot nadangoli. Di ayat onomi didok kondang pasurutokku ninna debata. Nomor 8 ikon lalu do uhum ni debata tu bangsoi ala nunga merdosa bangsoi nang pe bangsup na pinili ni debata Israeli alai molo di bagasan hasalaan molo di bagasan dosa tetu ikon pasahato ni debata do uhum tu nasida alani debata dang si ida bohi dang si ida rupa ibana nang pedihahulongi bangsoi alai ikon pisangon na do tutu molo merdosa bangsoi nang pedihahulongi debata hita alai molo salah hita molo merdosa hita tetu hona pisang jalboy hona uhum do hita amanginang di bagasan parnguluatta dungi di ayat 2 didokon di baheni tongosok kuma api lapatanna lengsehono ni debatama bangsoi lengsehono ni debatado akahalak na seulo marhamu bau ni roha ay nunga piga-piga hali di paingot marhiti aka panurirang alay dang ulo muba bangsoi
Alani do ikon lengse hono di debata. Didokon di ayat 2 ikon tongosokku api ninna. Genuk halak nasuolo marhamu baun ni roha. Nasuolo manadikon dosa. Tentu ikon hona uhum ikon lengse hono di debata ibana di bagasan parnguluanna. Amanginang molo taida turpukon jala molo tarimangi turpukon adong do tahe pangalaho namasa di kitab Amoson adong do pe Jepang hita di zaman saunarion masa do pe tahe hasitongan na diputar balikkan manang nasala dibenarkan karena adanya uang manang na benar disalahkan karena orang kaya bisa membeli hukum. Uang dapat membeli hukum. Adong dope masa saunarion songoni amanginang. Jupang hita dope kesenjangan sosial di bagasan prasaurata saunarion. Yang kaya semakin kaya, yang miskin semakin miskin. Yang kaya menguasai yang miskin, bahkan memeras orang-orang miskin. Adong dope Jepang hita di pertikian saunarion si songoni. Masa dope tahe aka amanginang ngulu naholan makarikoton naholan memikirkan diri sendiri hita manang aka pemimpinta saunarion atong mulu masa dope sisongoni hita sebagai halak Kristen songon sihuton Kristus hita songon dia do tindakata tu akka sisongoni tu akka namasai songo dia maperanan ninna tua nami penguan lansia maradopon situasi sisongoni barani dohita songon panurirang Amoson naulo menyuarakan kebenaran naulo patikoson akan nasala manang sip dohita manang mauhom dohita asa unang marmara hita pasipot tado aka keadaan sesongoni amanginang yang penting kita aman di bagasan tikion gabi perenungan mai gabi pisang-pisang mah gabi perenungan nang di bagasan ngulut tai amanginang alani dia do tindakan na nyata dia do naneng siulau notan naboy secara nyata di bagasan partikian sonarion na perjolo di pasak terpukon naeng hita asa melua jala asa unang madabu tu pangalaho na masa di kitab Amoson di dokot tu hita asa manotong mahita martangiang rikot tatangyako dirita asa unang madabu hita tu pangalaho si songoni tapasahat ngulut ta amanginang asa Tuhan na tetong manguluhon nguluta menuntun kehidupan kita supaya kehidupan kita tidak terjatuh ke dalam dosa seperti yang terjadi dalam kitab Amos. Dungi riko tatangnyakon akadongat tanah merdosai asa muba nasida jala olo manadikon dosa nai. Sikap napa dua hon naneng siulah honot ta songon halak na porsea hita manginang didokon terpukon tu hita ikon berani mahita tampil beda. Kita harus berani tampil beda, yaitu harus menjadi garam. Ikon gabi sirah hita jala ikon gabi panondang di tonga-tonga ni portibion. Matius 5 ayat 10 tolu satu ayat 10 di dok songonon. Hamudo sira di tanoon alai molotung gabi habbar sirai ahama bahenon pasipon datung nahase abei si bolokonon namatu balian asa didegei halak. Hamudo panondang ni portibion dang terbahen sosai patar huta na di atas dolok dang dihukupon halak apang tupalito na ginalahanna tugijang ni parpalito ado dibahen asa disodangi sa luhut na dijabui naeng songonima marsinondang palito muna dijoloni halak asa diida aka pambahenan muna na dinggani
asa dipuji na sida amamuna na di banua gijangi. Odo hatarida atta songon halak na porsea hita. Berani tampil beda di tonga-tonga ni portibion. Nagok akadosa nang hita gabe sira. Jalanang hita gabe panondang di tonga-tonga ni portibion. Amanginang di zaman nagok hamaulonon, gok tantangan nang cobaan na mabain hita hatop tergiur, bahkan gabi ulo hita maswadahon haporsyauta, naing mahita manat, jala totong majaga kualitas ni haporsyauta, molo dang uduk hita tuhatan di debata, di sido hita mangalihon kesempatan tu sibolis, tu ulaw ni sibolis, asa masuk tu parnguluata. Jala ulaw ni sibolis sima na boy gabi manegai ngulutta alanung ngagok dosa hita. Gabi jujut mahita songon halak na munafik. Tadok hita halak na porsea alai praktik parnguluata dang tapatuduhon songon halak na porsea tu Yesus. Tadok hita siuton Kristus alai praktik parnguluata berlawanan dengan identitas kita sebagai pengikut Kristus. Alani hatok mahita roh tutuhatai, tapangido hasisani dosata, uduk mahita tuhatani tuhatai, asa unang honarimas hita, imarimas di debata, nasongon na pinasahap na tu bangsona bangso Israeli. Roma hita tu debata amanginang, tapasahat nguluta, tapangido hasisani dosa na siyan tuhatai, asa dapotan hita haluaon. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah amanami, moliate matutu Tuhan hosombaun hami tuho, dia pala partikianon Tuhan, nungatung denggan hutangyon hami baritam nauli, na mangajarhon hami Tuhan, asa masohot hami mangulahon dosa. Ay saluhut halak na mangulahon dosa, hona rimas, hona uhum na siyan Tuhani. Alani Tuhan pargugoy hami, asa hutadikon hami saluhut hajahaton nami akadosa nami, boy tutu hami mangyahi ngolu na baru, mangulahon na humbar tulo meniroham. Mauliate ma Tuhan, homa na margugoyon hami, jala na mapardisuki hami Tuhan, dinalaho mangalapati, dohot mangulahon hatami. Pasu-pasu matuhan nang hami terlumowi akan atoras nami punguan lansia di bagasan partikianon diinganan na maragami Tuhan dongani pargugoy terlumowi di bagasan hatuaon totu godang aka tantangan baik aka tantangan di bagasan haipason na Tuhan dohot aka tantangan na asing na niadupa ni akan natua-tua nami asima roham Tuhan tuhoma na madungani na mangalehon gugu madalani ari-ari nanguluna terlumobi na mangalehon hahipason Tuhan terlumobi na mangalehon tuguni haporsyaon di bagasan hatuaon na sida mauliati Tuhan pasu-pasu ma saluhut akan natuto nami di dia pinasida maringanan di bagasan partikianon lehon hahipason lehon nanggajang numur Tuhan asaboy do petutu mangalihon aka poda, mangalihon aka sipaingot, tu aka pinoparna, manangyakon saluhut aka pinoparna, dohot manangyakon saluhut aka panggomgomi ni negara namion. Tuhan, hutangyakon hami do ng saluhut aka keluarga nami, dohot aka saluhut pinopar ni punguan ama nami ina nami lansia Tuhan. Diinganan na maragami Tuhan, saluhut aka pinoparna pahupuna kaya nakon na Tuhan, homa na mga ramoti na padahon siyan aka parmaraan dohot parsahiton, lehon aka hapistaran, di aka na dibagasan parsikolaan, lehon aka rejeki, nang aka tabani pangkat di aka nang markarejo, patuduhon dalan parkarejuan di aka na pengangguran na mangalului parkarejuan dope Tuhan. Asima roham Tuhan hupasa atahay mangulun nami holan tu tangan munda badiyay
Pasu-pasu nang saluhut ruas ni huriam di bagasan partikianon, mulai sen akan met-met, aka sekolah minggu, aka remaja na poso bulung, kana toras tuhoma Tuhan upasat hami saluhutna, dongani jala pergugoi dinalahu mangulahon aka sulauna. Pasu-pasu mo Tuhan na aka program di tonga-tonga ni huriam, aka ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriam, terlungobi HKBP Bandung Timuron. Hom ali Tuhan dapat tuluson jalan dapat sauton, asawi mardalan dengan hom bartu asi dohot lomani roham. Asima roham Tuhan, hurajumi hami, halak pardosa na gudang duhami Tuhan. Jumolo urasi hami sen hadosaun nami na gudangi, asatama hami gabe habaurani pasu-pasum. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus tangihon matangiang nami. Amin. Tapuji matu hatta, maret demahita huhut papungu pilihan. Tatutuk ma partang yang ngata rak mahita mandok tangiang alia manami. Alea manami na di banua gijang, sai berbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut balomoni roham di banua tongon songon na banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi utu pangujunan, palua mahamisian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Saya didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaurani tondi purbadia mahita saluhutna. Amin. Amen. Amen.
Horas madihita saluhutna, salam sehat madihita amangina.